Samelangso Education Block keparlo longphli LP School along Bodo Medium kapinchong aphuthak ningkang samse chepaklangsi puthot longphli School along ta English Medium selampon thu vegninji pusi KSYC Harakhat Regional Council atum pherangke maya longpen kehang kapadopon Kedamtang matijong ni phaikri isiar ni Dokmoka Forest IB along KSYC Harakhat Regional Council atuma hinpen pherangke mai padopon Bangso pherangke mai along kapaklangpon atengke Samelangso Education Block keparlo longphli LP English School along Bodo Medium paman ponder aphuthak pherangke mai along ningkang samse chepaklangpon longphli LP School ake Shimulguri LP School Singterang LP School Banpur LP School Osochirop LP School hendo lasila longphli School along ta prek jama khe tumsi ke dopina potsi isivera medium pena jok prek jama khe osomaratum loke choli dunja phana kisum khetan lasi pravjin pen la longphli LP School along ta prek jama khe tumta loke choli dun longja phan English medium uthotsi bipon pu betin povisi ke hang pasopon video la jenglong simulguri LP School long karbiarong dupik hangjang hoda tapen la banpur long da karbiarong dupik latung Poiseng tiarong school an LP school hiloving aja kalong an latum charli dam nangkok lo. Lapen dotulang sing terang LP school samit lata langhin konsensi kapurilo. Adak tame sing terang LP school ki along lagi pita karbe tum si ki pilo. Si tame non bangin lapen dotulang ti bangke usuci robel LP school. Dan nakhada adung het aliari amalo ladak tame karbi atum arong sar silong le ki pi po phi tame ladak tame nona bangke kupine ko son pen lone bodo medium si convert lablo asila so utha ka bang karbi se na new sil haruka regional sil tum ning duk pik lo la pen nitum la bang so bangke mantuni ta nitum korkri pusi nitum dakon puthip lo athi tum chini lo education ke lage kado we atum da fundamental rights la pen ladak la pli LP school along ta bodo de le ki do karbi de le ki do po aha var kali ladak mixed community Nepali do Karbi do Boro do lasila son mixed community ke do long isivet pangthek vet particular community aphan lason language medium ke bonai pia bangke ni tum KSYC pending duk piglo lasi bangso aphuthak Karbi Anglo Autonomous Council CM tuliram ronghanga phanta pinpur alo thondamlo lasi mesen angthek longpo puta ningche pathiponlo lapen labangso aphuthak 14 number mate krepli Korkanthi EM Raju Diso Sitame RDGP Duntusi Prabjen Pen English Medium Selamnang Popota Ningje Pontu Raju Diso Pantani tum ladak masih cuni rigang tum alang litame la so metara long bang initiative en pamekaning kali lipute kibang jiar ni tum labang so sai pa chun je phan ku pima ke nang je step ni tum claim nang ko pula se ni tum cuni rile thole tholo khai Raju Diso local MSC phanta lang li labang so metara long initiative en pamekaning lapen nitung kitam tang tumi 10 December ni nitum akhe hai CM tu lirang no hangta labang so metar labang so issue serious issue puthak nitum CM phanta memorandum pidamlo la se alang litame labang so a memorandum nitum ki piateng penalang lita positive response nitum long po pusining thipiklo la pe nitum adimana bangke muning pen next season na bangke la long pli LP school along ta English medium si charli long lab ning pusi nitum akhe hai CM phanta chuni rilo la pen kudak Dog Mokapen Sem Singing Ti Karbi Anglong Live